Къамел деш ю Маршо радио. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана Ӏаьрбийн маттахь «Цхьана дешца» цӀе йолчу программин журналистана Мусафир Саламна елла интервью йовзийтина Раша Тудей телеканало кху беттан 14-чу дийнахь. Амма Кадыровн аз дац хаза аьтто болуш цхьанхьа а, гочдар бен ца довзуьйту хьостано. Кадыровс еллачу интервьюн 28 минотах Оьрсийчуьрчу агенталлашца даржийра цо ша Нохчийчуьрчу шен балхах мукъавала дагахь ву алар доцург. Ткъа беттан 17-чу дийнахь Кадыровн пресс-гӀоьнчалло шен сайта тӀехь гойту мехкан куьйгалхочо динчу къамелан гоч. Амма дац иза къамелан цхьацца декъашна бен дина. Ӏаьрбашна хезначуьнца ца догӀуш, цхьадолу факташ юкъара даьхна йовзуьйтуш ю интервью. Ткъа шен интервьюхь Ӏаьрбашца Кадыровс дийцира, ша муха лелира Басаев Шамил волчу герз деха Хаттабца шен леллачу юкъаметтигах лаьцна. Элира, Американ, Европан коьрта Ӏалашо хӀун ю. Уьш дуьне дохо гӀерта, бохура Кадыровс. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн, Британин, Израилан къайлаха сервисаш цхьана бертахь ю, билгалдаьккхира цо. Элира, царел гӀолехь бац ваххабхой, хариджийш. Уьш Нохчийчохь бераш, зударий, къаной хӀаллакбеш лелла. Цара суннатой, акхарой яйа бохура массаьрга а. Аьлларг чӀагӀдеш бохура, Мухьаммад-пайхамар ша а баьхна хариджийш хӀаллакбе. ЦӀена бусалба хиларе терра, ша кхочушдеш схьавогӀу пайхамаран весет, элира Кадыровс интервьюхь. Интервьюн доккхагӀа долу дакъа ду Нохчийчохь 1990-чу, 2000-чу шерашкахь лаьттинчу чоьхьарчу тӀамах. Оьрсийчоьнан журналисто хазайо шегара «чоьхьара тӀом» термин, гражданская война. Амма Кадыровс ца боху цуьнга иштта ма ала, Оьрсийчоьнан, Нохчийчоьнан тӀом ала. ТӀебехкинчу тӀемалойн тобанех лаьцна шега динчу хаттарна жоп луш, Кадыровс дагалоьцу Хаттаб, Абу Валид, кхиберш. И нах махка къайлахчу сервисаша бахкийтина хиларх тоьшаллаш а деш, царна шера оьрсийн мотт хаьара боху Ӏаьрбашка хьешо. Хаттабах лаьцна: «Хьан хьай хиллий цуьнца вистхила аьтто?» — хоьтту журналисто. Хаттаб Нохчийчу веача, сан дас шен шича волчу герз деха вахийтира со. Басаевн шичега Басаев Халиде кехат яздира, тхо и кехат а эцна герз да дахара. ДергаӀний, Веданий юккъехь, шен можа-маж йина лаьтташ Будённовскехь вийна Басаев Ширвани вара. Тхо цхьаьна лаьтташ дара Хаттаб махка схьакхаьчча. Куьйгаш дара цуьнан боьхачу кисица дихкина. Духар жаӀу санна дара. Суна иза сагӀа доьгӀург ву моттара. Маж яра цунна боьха. Амма оьрсийн мотт буьйцура цо ас чул эзарза дика. Суна и шозлагӀа гуш, Кушлой эвла йоха ца йойтуш, цигара лома дӀагӀахьара аьлла хьажийнера со сан дас иза волчу. Тхуна дуьхьал веара Ӏаьржачу духарехь, тапча а, раца а йолуш стаг, маж яра цӀена, куьйгех доьхкина пӀелгаш боцу каранаш. Хаттаб? Юьхьанца суна вовза а ца вевзира иза. Ойла еш Ӏара со. Дуьххьара суна гинарг сагӀа доьгӀург санна вара, ткъа хӀинца кура, веза, гонах нохчийн хаа долуш ву хӀара-м. Инзаре хӀума дара иза. Нохчийчу а веана, нохчашна хьалха валар. Кхето хала дара иза. Амма нисделира иштта, цуьнан букъа тӀехьа цунна ахча луш болу ницкъ бара. Иза дара бахьана. Сакхетамехь жаӀу санна схьакхаьчнарг ши кӀира далале веза воккха тхьамда хӀуттуш валахь, иза къайлахчу сервисийн агент ву. Ас сайн дега хьалхарчу кампанехь дуьйна олура, иза шашах дац. Оцу жаӀунах воккха хьаькам хилла. Цунна гонах нохчийн тхьамдаш бу, иза ган шина кӀиран рогӀе хӀотта веза. Иза леррина ваийтина вара, шеко яц. Федералашна дуьхьал тӀом бар хӀумма а доцург ду олура цара. Ткъа хила ма-беза бакъ тӀом хир бу нохчийн суннаташца, акхарошца, иштта дуьйцура цара. Европехь вехачу нохчийн мигранто Кавказ.Реалиига къамел деш билгал ма-даккхара, Хаттабца цхьаьнакхетар хуьлийла дац Кадыровс ма-дийцара. Маттах дерг аьлча, ца хаьара царна нохчийниг хьовха, оьрсийн мотт а. Суний, Кадыровний вевзарг ши Хаттаб хила мега. 1995-чу шеран юьххьехь хьалхара тӀом болалуш веара Хаттаб Нохчийчу. НАТОн духарехь хиларца къаьсташ вара иза. Хаза Ӏаьржа маж, я боьха а яцара иза. Таджикистанехула веанера иза Нохчийчу, АфгӀанистанехь тӀом бина а ваьлла. Оьрсийн мотт ца хаьара цунна, масех дош доцург. Да, нет, пошёл, не пошёл, боху эксперто. Цо дийцарехь, ша Нохчийчу кхоччехь, Хаттаб гергарло тесира совет эскарна дуьхьал АфгӀанистанехь тӀемаш бинчу, нохчаша лоруш волчу Урданера веанчу шайх Фатхьица. Хаттаб шен ваша ву олура Басаев Шамала а, масала. Хаттаб Кадыровс чул эзарза дика буьйцурий оьрсийн мотт, хоьттахь? ХӀета муьлхачу стага а бийца беза-кх оьрсийн мотт Кадыровс чул дика, элира Кавказ.Реалиига Хаттаб вевзаш хиллачу нохчийн кхечу эмигранто. Кадыровс дечу къамелера цхьадолу гӀалаташ интервью Ӏаьрбийн маттера оьрсийн матте йоккхуш дийлина ала а тарло. Амма ца вийна Басаев Ширвани, Кадыровс ма-бахара, Будённовскехь. Дозанал арахь веха иза тахана а. Хаттаб нохчийн акхарошца тӀом бийр бу ша олура бохург дац бакъ. Кадыровн интервью оригиналехь яц карош хьостанашкахь. Ткъа цуьнан пресс-гӀоьнчалло хедийна цо делла жоьпаш дукхахйолчу меттигашкахь. Интервью оьцучу журналисто доьху Кадыровга муьлхачу къайлаха сервисашца болх беш вара Хаттаб билгалдаккхар. Иза Ӏаьрби вара къомах. Израилан, Британин, Американ агенташ, уьш массо а цхьана могӀара бу. Иза Американ ингалс бульдозер санна хӀума ду. Америка паргӀат йижина Ӏа шена, ткъа цуьнан омранаш Израилехула кхочушдо. Цундела ахь мел хьахийна пачхьалкхеш, уьш цхьабосса ю. Хаттаб церан къайлахчу сервисийн агент вара. Нохчийчохь лаьттина тӀемаш гинчаьрца къамелаш дира Кавказ.Реалино. Суфешца, салафиташца. Цара эттехь бакъ ца до ваххабхоша Нохчийчохь къизалла лелийра бохург. Бусулба стаг цецвоккхуш ду Мухьаммад-пайхамар хариджиша хӀаллакбе баьхна алар. Бакъхьошца дийцарехь, хариджеш гучубевлла Ӏусман-халифан зама йоьрзучу мурехь, Мухьаммад-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, кхелхина 20 шо даьлча.